hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun. Ne istiyorduk model olarak? Katlı kesim istiyorum. Klasik buranın meşhur katlı kesimini istiyorum. Tabii ki de. Önlerde istediğiniz bir kısalık boyu var mı? Şöyle burun hizamda olabilir, yani kulağın şuralarında. Önlerine bu şekilde katı düşürüp yanlarından da geçişini tazeleyip hafif de arkalarına geçişli bir şekilde bırakıp boyundan çok kısaltmayıp daha böyle katlı, güzel bir havalı bir kesim yapacağız. Evet Ceren Hanım, saçlarınız nasıl oldu? Çok güzel oldu, çok beğendim. Elinize sağlık. Mutlu günlerde kullanın. Teşekkür ederim.